פיין. so נעכטן איז געווען, נעכטן האט מען געגעבן אביסעלע, נעכטן האט מען אנגעהויבן רעדן פון ראש השנה, יום הזיכרון, זכרונות, איך האב באקומען אפאר גריסן אז די עולם איז געווען אביסל confused, און גוט אזוי. so ערשטנס דער וואס האט נישט געהערט די נעכטניגע שיעור, זאל מען דארף ווערן confused על הסדר, so מען דארף ערשט הערן די נעכטניגע שיעור און נאכדעם קען מען ווייטער גיין. ווייל בעצם מען דארף דא, ס'איז דא אזויפיל צו cover ען און יעדע זאך איז משלים, so אונז גייען מיר בעצם היינט איבער חזר'ן די נעכטניגע שיעור תוך כדי הדברים, מען גייט מברר זיין און מלבן זיין די סוגיא as we go. so נעכטן האבן מיר גערעדט פון זכרונות. אפאר מהלכים פארוואס איז יום הדין, ווי אזוי מען זעט אין די פסוקים ס'איז יום הדין, וואס מיינט זכרונות, פיין. ווי אזוי ס'ארבעט. היינט וועלן מיר discuss ן שופרות. פארוואס בלאזט מען שופר ראש השנה? okay, let's go. שלומי, פארוואס בלאזט מען שופר ראש השנה? okay, ערשטנס גוט, פיין. רחמנא אמר תקעו, גערעכט. so די גמרא בעצם זעט מען שוין די discussion. די גמרא זאגט פארוואס בלאזט מען? די גמרא ווערט ברוגז אויף זיך אליינס, כדי ווי קענסטו פרעגן אזא שאלה? ס'איז א גזירת הכתוב, כדי די תורה זאגט. פיין. וואס איז די טעם אבער די מעשה? יא, יעצט איך פארשטיי. טעמא דקרא. וואס ליגט אונטער דעם? וואס איז פשט אין תקיעת שופר? וואס דארף תקיעת שופר? דאס האט ער שוין געזאגט, קענסט נישט איבערזאגן וואס ער האט געזאגט. גיב מיך א טעם פאר תקיעת שופר. פאר די זכות פון די עקידה, okay. so צומישן די שטן, okay. Anyone else? ממתיק זיין די דינים. Whatever that means. Okay. מעורר זיין תשובה. so רב סעדיה גאון זאגט 10 טעמים, ס'שטייט אין די מחזורים, און די מחזורים איז ווי די ווי די רמב ם ברענגט עס, און אונז האמיר היינט, כ'האב א חבר, כ'קען אים רופן מיין חבר, א חשוב'ע איד, ממש א חכם הרזים, ער הייסט ר' יהודה זעוואלד, און ער איז ער באארבעט די כתבים פון די גאונים און די ראשונים, טייטשט איבער פון אראביש, פארשידענע אנדערע projects, ממש חשוב'ע זאכן, באמת א חשוב'ע זאך, און so ער האט א נייע translation פון רב סעדיה, רב סעדיה גאון שרייבט אין אראביש, עס האט א פירוש אויף ספר ויקרא, רב סעדיה, און און. דא האב איך די, אזוי זאגט ער אין זיין פירוש. ער זאגט וואס שטייט אונטער די תקיעת שופר ביום הזה? איז דא 10 צדדים אין דעם. הראשון מהם, היות דאס איז די תחילת תחילת זמן, כפי שתוקעים בשופרות לפני המלכים בעת בואו ענינים, כמו שנאמר בחצוצרות וקול שופר לפני מלך השם. איז אביסל אומקלאר דא וואס וואס ער זאגט, אבער די idea איז אז sort of א coronation, יא, אז די idea איז אז היות יעצט איז אנהייב פון צייט, ס'איז ראש השנה, די אייבערשטער איז די אייבערשטער'ס מלוכה ווערט יעצט אויסגערופן אויף די וועלט, ס'איז סוג של coronation, בחצוצרות וקול שופר לפני המלך השם, אזוי ווי ס'איז דא א מלך, און ביי די coronation פון א מלך איז דא trumpets מיט כל מיני instruments, איז אזוי אויך איז די שופר איז אלס די כבוד, אלס אלס א פעולה פון מכריז זיין די מלוכה פון די אייבערשטער. צווייטע טעם איז תשובה, און און ער זאגט זייער אינטערעסאנטע זאך, אבער די אמת איז איך זע אויב איך גיי אדורכגיין די list וועט דאס אליין נעמען א שעה צייט, אבער basically ער געבט דא 10 טעמים, דו קענסט קוקן ס'איז זייער ענדליך וואס שטייט אין די מחזורים, איך וועל נאר זאגן די צווייטע טעם אויך, די צווייטע איז תשובה, און ער זאגט אזוי, אז מען זעט אז יום כיפור ביי יובל בלאזט מען שופר, פארוואס בלאזט מען שופר? אז די עבדים זאלן ארויסגיין לחירות, איז רבי סעדיה פארשטייט אז פארוואס בלאזט מען שוין, פארוואס בלאזט מען ראש השנה יום כיפור, so בעצם יובל דארפן די עבדים ארויסגיין לחירות, איז ווען גייען די עבדים ארויס לחירות? ראש השנה. יום כיפור איז די last point ווי דעמאלטס מעגסטו זיי שוין נישט אנהאלטן. פון ראש השנה ביז יום כיפור איז א צייט וואס דעמאלטס דעמאלטס דארף מען settle ען. כאילו אלע. אלע, ער זאגט אזוי, ער זאגט אז אויב א מענטש האט א פעלד וואס מען דארף צוריק געבן, אדער איז דא א עבד וואס דארף צוריק אהיים, איז די תורה געבט אים א period, א grace period פון צען טעג, פון ווייל וואס איז אויב יובל גייט בשנת היובל אזוי תשיבי איש אל משפחתו, יא, אויב מען דארף צוריק גיין אויף יובל, איז ס'האט נישט קיין פשט אז מען זאל דארפן אריינגיין צען טעג אריין אין יובל. אויב מען דארף אריין אויב די פעלדער גייען צוריק אין יובל און די עבדים גייען צוריק אין יובל, גייען זיי צוריק ראש השנה. נאר די תורה שיקט דיך, זאגט דיך, איז דיך מצווה זאלסט ראש השנה, די תורה געבט דיך א grace period פון צען טעג to figure out your finances, figure out your businesses, figure out די real estate, וועלכע buildings דארפן צוריק, וועלכע פעלדער, וועלכע עבדים, צו גאנצע משפחות, צו גאנצע מענטשן, whatever ס'איז, יא דו דארפסט settle ען די אלע זאכן, איז די תורה געבט דיך א period פון צען טעג, וועגן דעם איז דאס ברענגט בעצם ארויס די גאנצע idea פון חשבון הנפש פון די עשרת ימי תשובה, לכאורה גאנץ עשרת ימי תשובה איז נובע פון דעם, פון דעם אז א מענטש זעצט זיך אוועק און מאכט זיינע חשבונות, א מענטש זעצט זיך אוועק און ער זאגט okay, וואס געהערט צו מיך, וואס געהערט צו יענעם, וואס דארף מען דא טון, און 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 וועגן דעם ווען מען בלאזט שופר אויף ראש השנה איז עס א זכר פאר די שופר אויף יום כיפור פון יובל, און די שופר אויף יום כיפור פון יובל איז א איז בעצם א א א שופר פון חשבון הנפש, איז וועגן דעם די שופר פון ראש השנה איז א שופר פון חשבון הנפש. ווארט. ווארט, אונז גיימער אסאך רעדן פון yesterday. ווארט. פיין. ניין, דאס איז נאר, דאס איז נאר ווען מען actually שיקט אהיים עבדים און און דאס, דאס איז נאר אין יובל. היינט איז נישטא קיין יובל. איז די משמעות פון ראש השנה היינט איז א זכר פאר יענע דאס. און ער גייט און ער גיבט די טעם פון די עקידת יצחק. און תחית המתים גייט זיין תקיעת שופר, און ביי הר סיני איז געווען תקיעת שופר, און אין די בית המקדש ביי די קרבנות איז געווען, איז געווען חצוצרות, איך ווייס נישט צו ער ברענגט דאס, ביי מלחמה איז געווען די siren פון א מלחמה איז געווען א שופר, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, איז דאס שאקלט אויף מענטשן, און יום כיפור און ראש השנה די טאג פון מי יחיה מי ימות, ועל המדינות בו יאמר איזו לחרב, בקיצור, צען טעמים. איך האב א כלל. one plus one equals two. ס'איז נאר דא איין תירוץ פאר דעם. אויב דו האסט מער פון איין תירוץ פאר א שאלה, עפעס איז wrong מיט דיין תירוץ. okay? אויב דו האסט צען, you're in bad shape. okay? so צען מיינט עכט איך ווייס נישט. איז דאס דאס באמת איז א גרויסע פראבלעם. יעצט דאס איז איינע פון די problems פון די פון די צען צען טעמים. די אנדערע פראבלעם פון די צען טעמים איז זיי זענען מעורר זייער זייער אנדערע feelings. דו זאגסט מיך א יתקע שופר בעיר עם לא יחרדו. איז ווען איך הער די שופר טראכט איך פון די sirens אין שדרות אויף October seventh. יא? ס'איז, וואס איז דאס מעורר אין א מענטש? וואס זאגט דיך דאס איינער? תקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. איז דו דארפסט פארשטיין, טעראר, נישט fear, טעראר. יעצט, אין די אלטע צייטן, א שופר איז א siren. יא, so, ראש השנה אינמיטן בית מדרש האט מען געבלאזן א siren. דו ווייסט ווי פחד, דו ווייסט ווי traumatizing דאס איז פאר מענטשן? so דאס traumatize ט מענטשן. on the other hand זאגסטו אים אז דאס איז אה מ'איז ממליך די אייבערשטער, מורא'דיג, גוטע vibes, ס'איז אזוי ווי די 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 קלאפן ביי המלך אין אומאן, יא? ס'איז זייער אנדערע vibes. וואס וואס ווילסטו פון מיין לעבן? איך קען נישט זיין אין צוויי פלעצער אויף די זעלבע צייט. וואס דארף איך הערן ווען איך הער די שופר? דו קענסט מיך נישט זאגן ביידע אזוי ווי נעכטן, ווייל ביידע איך קען זיי זענען אזוי radically opposite, כמעט diametrically opposed. ס'איז דא זאכן וואס זענען מעורר טעראר, ס'איז דא זאכן וואס זענען מעורר happiness. עקידת יצחק איז מעורר איז מעורר רחמים. חורבן בית המקדש, וואס איז איינע פון די זאכן ווייל די שונאים וואס זענען אריין אין בית המקדש האבן זיי געבלאזן שופר. איז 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 די בית המקדש, דאס איז שוין נישט טעראר, דאס איז mourning. so איך mourn, ווי קען, וואס מיינט דאס אפילו? so די פלאץ צו דאס explore ן לכאורה, אנהייבן על כל פנים, איז אין פרשת בהעלותך. פרשת בהעלותך זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו, עשה לך שתי חצוצרות כסף. מאך חצוצרות, וואס זאלסטו טון מיט דעם? והיו לך למקרא העדה למסעות המחנות. דאס איז די instrument דורך דעם וואס דו וועסט צוזאמרופן די עולם און מען זאל פארן. ותקעו בהן, און מען בלאזט מיט די צוויי חצוצרות, א תקיעה, ונועדו אליך כל העדה, דעמאלטס די גאנצע עולם וועט זיך צוזאמקומען, אל פתח אוהל מועד. ואם באחת יתקעו, איז דעמאלטס ונודעו לך אליך הנשיאים ראשי אלפי ישראל, דעמאלטס זענען די נשיאים, so צוויי קומט די גאנצע עולם, איינס קומען נאר די נשיאים. ותקעתם תרועה, אויב מען בלאזט א תרועה, דאס איז א תקיעה, מען בלאזט א תרועה, דעמאלטס ויסעו. יא ווייל פארוואס? ווייל א תקיעה איז א גראדע statement, תרועה איז א שאקעלדיגע, by the way וואס איז א תרועה? וואס איז א תרועה? וויאזוי sound א תרועה? אה, ס'איז א שאלה אין די גמרא, וואס פסק'נען אונז? so אונז פסק'נען, so אונז זאג מיר, so אונז מאכן מיר צוויי מינים, so אונז מאכן מיר סיי גנוחי גנח, דאס איז א שברים, דאס איז אה אה אה, און נאכדעם איז דא א תרועה, וואס איז א תרועה? איז רב סעדיה גאון אין סידור הסג האט געמאכט pictures פאר א שברים און א picture פון א תרועה, so אין די picture פון א שברים איז דריי, so א תקיעה איז א לאנגע line, א שברים איז דריי קערצערע lines, און א תרועה איז א zigzag. און אזוי איז מנהג תימן, און אזוי איז מנהג אשכנז. יא, אזוי, אזוי, וואס? הוהוהוהוהוהוהוהוה. ס'איז איין גרויסע קול. ס'איז א גרויסע קול וואס גייט, וואס zigzag ט. ס'איז ארויף און אראפ. על כל פנים, דאס איז מנהג אשכנז, מנהג אויבערלאנד, עד היום הזה. בקיצור, ווי האלט מען עס דא? so דאס, okay, fine. יעצט ווייטער, ווי האלט מען עס דא? אה, און די תרועה איז אז מ'רוקט זיך. so, so, fine, איז מ'רוקט זיך. דאס איז fine. תקעתם תרועה שנית, איז דעמאלטס גייט די rest אין די עולם. Fine. אבער בהקהל את הקהל תתקעו ולא תריעו. ווען דו ווילסט צוזאמרופן די עולם, דעמאלטס איז נאר א תקיעה, מאך נישט קיין תרועה דעמאלטס, די עולם וועט אנהייבן פארן. דו ווילסט צוזאמרופן, מען דארף זיין focused, יא דו מאכסט די wrong זאך, איז א צרה. דו ווילסט צוזאמרופן די עולם, זיי מאכן תרועה, די אלע וועט גיין, איז נישט גוט. Focus, okay. וכי תבוא מלחמה בארצכם, ס'וועט זיין א מלחמה, על הצר הצורר אתכם, ס'איז דא א שונא, אדער any צרה זאגן חזל, any צרה וואס זאל נישט זיין, נישט דא קיין רעגן, ס'איז דא א מגיפה, ס'איז דא א קאוויד, ס'איז דא א October seven, די מה שיהיה, איז היה לא תהיה, איז דעמאלטס וואס טוט מען? והרעותם בחצוצרות, דעמאלטס זאל מען מאכן תרועות, ונזכרתם לפני השם אלהיכם, ונושעתם מאויביכם. So, מען מאכט א תרועה, און וואס איז די תרועה אויפטון? ונזכרתם לפני השם אלקיכם, דאס איז מעורר הזכרון. וואס, ווי אזוי איז די תרועה מעורר זכרון? איז, זאגט דער אבן עזרא, ווייל א תרועה איז, איז אזוי ווי, יא ס'איז א וואקלדיגע זאך, א תקיעה איז, א תרועה איז בעצם א וועג ווי, ווי, ווי אזוי מען שרייט. יעצט ס'איז נישט קיין תקיעה, תקיעה איז stability. תרועה איז ווען די זאך איז צעווארפן, ווען די זאך איז, איז, איז נישט solid. און דעמאלטס ווען מען בלאזט שופר איז בעצם מען דאווענט צו די אייבערשטער דורך די, דורך די, די חצוצרות. So דא איז עס חצוצרות, אבער דאן מינה, דאן מינה און apply עס פאר ראש השנה בעצם, איז די idea פון א תרועה איז, דו זעסט ווען ס'איז דא א צרה, איז דורך דעם וואס מען בלאזט א תרועה, דורך דעם ונזכרתם, key word, ונזכרתם לפני השם אלקיכם. כביכול, די אייבערשטער געדענקט זיך ווען מען שרייט אויס צום אייבערשטן, אזוי ווי מען דאווענט קרוב השם לכל קוראיו ולכל אשר יקראוהו באמת, מען דאווענט צו די אייבערשטער, און עס איז דא א נארמאלע טאג דאווענט מען נארמאל, אבער ווען עס איז דא א גרויסע צרה איז דעמאלטס נעמט מען א שופר און מען דאווענט דורך די שופר. די שופר איז א instrument, די תרועה איז א instrument וואס דאס איז מעורר כאילו מען שרייט הויך די אייבערשטער זאל הערן. ווער ווער איז אונזער, so מען זעט דא א אינטערעסאנטע נקודה. ווארט א מינוט, פאר איך פיר אויס, איך גיי צוריק קומען דערצו. וביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חדשיכם, ותקעתם בחצוצרות, על עולותיכם. So מען ברענגט קרבנות, אין א happy טאג ברענגט מען קרבנות, א מורא'דיגע געשמאקע מצב. ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל זבחי שלמיכם. והיו לכם לזכרון לפני ה' אלקיכם אני ה' אלקיכם. איז דא איז אויך דא א זיכרון, און דער זיכרון איז אויך enmeshed אין א תקיעה. אין די פרשה שוין פאר רב סעדיה גאון, פרעג איך דיך, וואס מיינט א תקיעה תרועה? זאגסטו מיך אזוי, הער מיך אויס, ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך אויף די קאנטעקסט, ווער בלאזט, וואס וואס איז די קאנטעקסט, וואס איז די situation, און וואס איז די setting. יעצט, ס'קען זיין א תרועה, און די תרועה איז א cry פון pain, און די, און די, מיין, מיין target audience איז די אייבערשטער, יא, איך, איך, איך בלאז א תרועה, און דאס איז כאילו ונזכרתם לפני השם אלקיכם, ווייל איך דאווען דורך די שופר, וואס איז די לשון פון אבן עזרא דא? די לשון דא איז, okay, איז אוועקגעגאנגען. ונזכרתם, פארוואס ונזכרתם? כי עשיתם מה שציוה לכם ה' הנכבד, ווייל דו האסט געטון א מצוה וואס דער אייבערשטער האט געטון, און די מצוה, בזכות די מצוה, ווייל דו האסט מקיים געווען א plain גזירת הכתוב, און דו ביסט מקיים א גזירת הכתוב, איז דאס א זכות. גם, אבער, התריעו זכר לנפשות לצעוק לה'. איז ווען די עולם הערט די שופר, איז כאילו די עולם דאווענט מיט מיט די שופר. so, ס'איז דא אז די עולם דאווענט מיט צוזאמען מיט די נפשות, meaning דאס אז די עולם הערט א wail, אויב די עולם הערט א wail איז דאס מעורר די עולם זאל זאל איז די כאילו ער זאגט עס נישט אבער איך גיי זאגן בדבריו און איך וועל זאגן פארוואס איך האב רעכט עס צו זאגן אין א מינוט אז אז וואס געשעט איז אז די תפילות גייען דורך די שופר ס'איז א אקט פון תפילה ס'איז א אקט פון אונז זעמיר די די וועם אונז רעדן דא, די שופר איז directed צו די אייבערשטער. די אמת איז ער זאגט עס נישט, איך זאג עס. איך כאפ יעצט אז ער זאגט אביסל אנדערש. so פארגעס וואס ער זאגט, א מינוט. הער וואס איך זאג. וואס איך זאג איז אז ווען וואס די שופר איז בעצם, די שופר איז א אינסטרומענט דורך וואס מען דאווענט. ווען מען הייבט אויף די שופר, מען וויינט דורך די שופר, אונזער אונז זוכט מען אויפצווועקן די אייבערשטער, כמעט עירו למה תישן השם. כלל ישראל איז אין א צרה, באשעפער קוק, pay attention, ווי אזוי וועקט מען אויף כביכול די אייבערשטער, מען בלאזט א שופר, מען וועקט עס אויף, מען וויל רייסן הימלען, right, ווי אזוי רייסט מען הימלען, מען שרייט. דאך יענער זאגן, דו קענסט זאגן שטילערהייט אויך, טו מיך א טובה, יא, ווען מען express ט עס ווי א מענטש, מען דאווענט, מען דאווענט, מען וויינט, ס'איז דא א צרה, ס'איז דא א אמת'ע צרה, איז דארף מען, דארף מען ונזכרתם לפני ה' אלקיכם, איז דורך דעם וואס מען דאווענט. ווער זאגט אזוי בעצם טייטש? די ברייתא וואס מיר האבן נעכטן געזען, אמרו לפני מלכיות, זכרונות, במה בשופר, זכרונות כדי שתעלה זכרכם לפני לטובה, במה בשופר, די שופר איז די אינסטרומענט דורך דעם וואס אונז פועל'ן ונזכרתם לפני ה' אלקיכם. די תוספתא, די במה בשופר איז דא אנדערע נוסח אין תוספתא, די אנדערע נוסח איז, אמרו לפני מלכיות, זכרונות ושופרות, מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, זכרונות כדי שיבוא זכרכם לפני לטובה. אמרו לפני שופרות, ס'איז אנדערש ווי אונזערע גירסא, סאו איך, ס'דא צופיל מדייק צו זיין, איך וויל נישט פארלוירן ווערן, כדי שתעלה תפילתכם בתרועה לפני. א מפורש'ע תוספתא. so. so דאס מיינט זיכער אין תרועה, זייער גוט. איין מינוט, so לאמיר פשוט אויסשמועסן וואס דא שטייט. פארוואס זאגט מען שופרות? מען זאגט שופרות כדי שתעלה תפילתכם בתרועה לפני, ווען ס'קומט א צר הצורר, ווען ס'קומט א מלחמה, א מגיפה, whatever ס'איז נישטא קיין רעגן, איז דעמאלטס בלאזט מען בחצוצרות, און וואס איז די אויפטו, און אזוי אויך ראש השנה, יא אונז גיימיר דאס apply ען, חזל apply ען די פסוק אויף ראש השנה. און און ווען און דורך דעם וואס מען בלאזט שופר ונזכרתם לפני ה' אלקיכם, איז די idea דא וואס וועם וועם איז דער שופר directed? דער שופר איז א קול פון אונז צו די אייבערשטער, באשעפער הער אונזער pain, און ווען די אייבערשטער הערט די שופר הערט ער די wail, די גניחה גנח די ילילה יליל, הערט ער אין די שופר ווי כלל ישראל וויינט דורך די שופר. דאס איז איין מהלך. נאך א מהלך איז, וואס איך מיין אברבנאל דא אויפן פלאץ, און בעצם יעצט האב איך געכאפט אז דאס איז וואס אבן עזרא מיינט צו זאגן, אז ס'איז נישט directed צו די אייבערשטער, ס'איז directed צו כלל ישראל. אז ווען כלל ישראל, ווען ס'איז דא א צרה, איז אסאך מאל ווען ס'איז דא א צרה, איז די עולם איז איז פארלוירן אין זייערע masks, און די vaccines, און די particulars, ווי גייט מען מאכן די מלחמה, ווי גייט מען מאכן די front, מען וויל די עולם זאל focus ן, מען גייט אריין אין די בית המקדש לפני השם, און די כהנים הייבן אן צו וויינען, מען sound די siren אין די בית המקדש. so אין שדרות איז דא א siren, דאס איז איין זאך. וואס געשעהט ווען דו מאכסט די siren אין די בית המקדש? דאס וועקט אויף כלל ישראל. ס'וועקט אויף כלל ישראל אז מען דארף דאווענען. ווען כלל ישראל הערט אז אין די בית המקדש איז איז דא א siren, דאס מיינט אז מען דארף דא דאווענען, איז די idea דא איז אז ווען די כהנים בלאזן מיט די חצוצרות אויף די בצר הצורר אתכם, און די same זאך גייען מיר apply ען צו ראש השנה, ס'איז נישט directed צו אויפוועקן די אייבערשטער כביכול, ס'איז directed צו אויפוועקן כלל ישראל, כלל ישראל זאל דאווענען, מיט דעם וואס כלל ישראל גייט דאווענען, גייט, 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 דורך דעם גייען זיי earn ען צו זיין ונזכרתם לפני ה' אלקיכם. די ונזכרתם לפני ה' אלקיכם געשעט נישט דורך די שופר, די ונזכרתם לפני ה' אלקיכם געשעט דורך דעם וואס כלל ישראל טוט תשובה, דורך דעם וואס כלל ישראל דאווענט, איז קומט אויס אז ווען מען בלאזט שופר און ווען מען הערט שופר אין בית מדרש, איז די שופר איז נישט directed צו די אייבערשטער, די שופר איז directed צו דיך. דו דארפסט דא הערן א siren, דו דארפסט דא הערן ווי desperate אונז זעמיר, דו דארפסט הערן די צרה און דו זאלסט תשובה טון און דו דארפסט דאווענען, און דעמאלטס ונזכרתם לפני ה' אלקיכם. איז האסטו שוין דא יעצט צוויי radically different זאכן אין די פסוק אליין. איז די שופר פון אונז א קול צו די אייבערשטער און אונז דאווענען און וויינען דורך די שופר, אזוי ווי ס'שטייט אין תוספתא, כדי שתעלה תפילתכם בתרועה לפני. אדער איז די שופר בעצם א wake up call צו כלל ישראל, wake up! און דאס איז די באקאנטע רמב ם וואס די משגיח האט abused אין ישיבה. יא, וואס שטייט אין רמב ם? זאגט דער רמב ם אזוי, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב רמז יש בו, כלומר עורו ישנים משנתכם, ונרדמים הקיצו מתרדמתכם, וחפשו במעשיכם וחזרו בתשובה וזכרו בוראכם, וזכרו בוראכם! דו הערסט, דו כאפסט די, די משגיח האט נישט דאס געזאגט וזכרו בוראכם. וזכרו בוראכם איז דאס וואס אונז האבן נעכטן געזאגט, געדענק די, די שופר איז directed, די רמב ם טייטשט דא זכרון תרועה. וואס מיינט זכרון תרועה? דורך דעם וואס דו הערסט די שופר, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם, פארוואס ונזכרתם? ווייל ונזכרתם, דו גייסט געדענקן פון די אייבערשטער, אויב דו גייסט געדענקן פון די אייבערשטער איז דעמאלטס איז דאס beautiful. געוואלדיג, יא. אלה השוכחים את האמת בהבלי הזמן, ושוגים כל שנתם בהבל וריק, מענטשן וואס פארפאטשקען די גאנצע לעבן מיט שטותים והבלים, אשר לא יועיל ולא יציל, הביטו לנפשותיכם, קוקטס אריין אין ענקער נפש והיטיבו דרכיכם, מאך א חשבון הנפש, shape up, ויעזב כל אחד מכם דרכו הרעה ומחשבתו המחשבה שלא טובה, shape up, reflect on yourself, it's a cry, נישט צו די אייבערשטער, it's to you, דאס איז די שופר פון ראש השנה, די שופר פון ראש השנה איז directed צו כלל ישראל, וועקטס ענק אויף פון ענקער שלאף, טו תשובה, טו תשובה און געדענק דעם אייבערשטן, און דורך דעם וואס דו געדענקסט דעם אייבערשטן וועט דער אייבערשטער דיר געדענקען. so דאס אונז האבן נעכטן געשמועסט אין זכרונות, איז די במה בשופר איז גייט ארבעטן beautifully, no matter how you, יא, די שופר איז א instrument פון א tool פאר זכרונות, דורך דורך אדער דערמאנען אין זיך, אדער ברענגען, זענען אונז מעורר ביים אייבערשטן דורך די תפילה וואס אונז דאווענען. פיין. איז דאס איז, דאס איז. די לשון אמרי לפני שטימט בעסער ווי די ערשטע וועג. פיין, אונז גיימיר דארפן, אונז גיימיר נאך dissect ן די ברייתא. יעצט, קוק אזוי. די די תפילה פון שופר איז די ברכה פון שופר, די נוסח הברכה, תקיעות איז די רב, רב'ס ברכה, וואס וואס האלט די רב? כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. וואס מיינט דאס? ס'מיינט לכאורה אז די אייבערשטער הערט ברוך אתה השם שומע קול תרועת עמו ישראל ברחמים. דאס מיינט לכאורה ווי אונז האבן יעצט געזאגט, דאס מיינט ווי ווי די ווי די ערשטע מהלך, יא דאס מיינט אז כדי שתעלה תפילתכם בתרועה לפני, אז די אייבערשטער הערט שופר, לויט די רמב ם און לויט די לויט לכאורה ווי אונז לויט אברבנאל און אפשר די אבן עזרא, איז אז אז די די שופר בעצם די אייבערשטער האט נישט צו הערן אונזער שופר, אונזער שופר איז נישט directed צו די אייבערשטער, אונזער שופר איז directed צו כלל ישראל. so, פיין, איז דא די צוויי מהלכים, וואס מיינט שופרות? וואס מיינט, וואס איז די, וואס דארף, by the way, אונז זעמיר נאך אלץ אין די פסוקים אין פרשת בהעלותך, וויאזוי לערנט מען דארט ונזכרתם לפני ה' אלקיכם? יעצט אונז זעמיר stuck, ווייל ס'איז א יום תרועה, איז זעמיר האבן אונז געגאנגען קוקן ווי איז די תרועה דארט. פיין. טאר נישט פארגעסן אבער איז דא נאך א פסוק דארט. וביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חדשיכם. ראש השנה איז סיי א מועד און סיי א ראש חודש, און סיי אין ספר עזרא ווי מען האט געזען נעכטן א יום שמחתכם כי חדוות השם היא מעוזכם, און דארט איז אויך דא א תקיעה, און דארט איז אויך א זיכרון. so וואס איז איז קען זיין בכלל אונז focus ן אין די wrong פלאץ. קען זיין די די זיכרון פון די תקיעה פון ראש השנה איז די זיכרון פון יום שמחתכם אויך ס'איז ראש ס'איז ראש חודש היינט דו פרעגסט מיך וואס מ'בלאזט שופר ס'איז ראש חודש exactly אה so דא זעהט מען א אינטערעסאנטע זאך יעדע ראש חודש איז דא א מצוה צו בלאזן חצוצרות אין די בית המקדש לפני השם מיט די קרבנות איין ראש חודש איז דא א מצוה יום תרועה יהיה לכם זכרון תרועה. פארוואס? פארוואס עפעס? ביי ראש השנה שטייט תרועה, ביי די ראש חודש שטייט ונזכרתם. so, איך דו ביסט גערעכט, ס'איז דא דא א חילוק אין די פסוקים, אבער איך וויל זאלסט ארויסזומען א מינוט. ס'איז יום טוב, און ס'זאל, יעדע יום טוב בלאזט מען אין די בית המקדש, וואס די יום טוב בלאזט מען איבעראל? אה, זייער גוט. so, ווי די רבי האט געזאגט, זאגסט גוט, זאג נאך בעסער. אז פשט אזוי, יעדע ראש חודש איז דא א מצוה צו בלאזן חצוצרות א תקיעה אין בית המקדש לפני השם, ראש השנה אז דאס איז די ראש ראשי חדשים, ס'איז נישט ראש חודש, ס'איז ראש ראשי חדשים, דאס איז די ערשטע חודש. איז ראש השנה בלאזט מען, ס'איז א extension פון די פון די זעלבע תקיעת שופר, ס'איז נישט קיין נייע, יעצט ביסט גערעכט, דא איז א תרועה און דא איז א תקיעה, פיין, איז אפשר די אמת איז, we have to break it down אביסל, פארוואס טאקע, אבער אבער וואס איך זאג איז אז אז ס'קען זיין אז די תקיעת שופר אין ראש השנה איז פון די פרשה פון ביום שמחתכם ובמועדיכם ובראש חדשיכם, ווייל ראש השנה איז אלע די דריי. וואלט די גמרא געענטפערט למה תקיעו וואס ראש חודש? ניין, ווייל ס'איז זיכער אז יענע פסוק רעדט אין די בית המקדש לפני ה', און ס'איז זיכער אז די פסוק יום תרועה יהיה לכם מיינט יעדע איד איבעראל. so ס'איז זיכער צוויי אנדערע מצוות. נאר איך זאג אז די פסוק, אז אז די חיוב פון תקיעת שופר ראש השנה, וואס די פסוק זאגט נישט קיין טעם איז נובע, ווייל דו האסט קיינמאל נישט וואס איז סיי ביום שמחתכם סיי מועדיכם סיי ראשי חדשיכם, און די ס'איז ראש השנה, אונז נעמען א כפרים אזוי אן, עס איז ראש השנה, איז די איז ראש השנה דא א מצוה, ס'איז בלאזן שופר, יעצט דאס איז בעצם א פרייליכע שופר. די והוי די ביום שמחתכם איז זיכער נישט קיין טרויעריגע שופר, right? די ביום שמחתכם איז א איז א celebration. פארוואס בלאזט מען חצוצרות דא אין די case? פארוואס בלאזט מען חצוצרות? און ווי אזוי ארבעט די זיכרון? so ס'איז אביסל א צריך עיון. אה, so וואס איז די זיכרון? so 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 ס'קען זיין אז די זיכרון גייט ארויף בכלל אויף די קרבנות, אז מען זאל בלאזן חצוצרות אויף די קרבנות, והוי און די קרבנות זאלן זיין לזיכרון, אז מען זאגט שכוח פארן אייבערשטן. ס'איז א סוג של תודה. יא, אבן עזרא זאגט ביום שמחתכם מיינט ווען מ'האט געוואנען די מלחמה. צר הצורר אתכם ווען דו גייסט אין מלחמה בלאזט א תרועה. און ווען דו קומסט צוריק פון די מלחמה גייט מען אין בית המקדש, מען ברענגט קרבנות, דאס, און מען בלאזט שופר צו זאגן שכוח. און דער שופר איז כאילו א שופר פון שכוח. און ס'קען זיין ראש השנה איז א שופר פון שכוח. איך האב איבערגעלעבט א יאר, און פון דא אפשר קען מען אפילו גיין צו ממליך זיין די אייבערשטער, צו דערמאנען זכר לקרבנות, whatever ס'איז, יא ס'איז א זייער אנדערע vibe. Exactly. Philo of Alexandria, אונז האבן שוין גערעדט פון אים, יא? So Philo זאגט טאקע אז די תקיעת שופר פון ראש השנה, ער זעהט עס אלס ממש אן extension פון די פסוק, ראשי חדשיכם, ער לערנט אזוי פשט אין תקיעת שופר. ער זאגט אבער, ער חישט ארום אביסל, אבער על כל פנים, ס'איז דא אזא, so. פיין. so ווי זעמער דא? so לויט ביידע וועגן איז דא א פראבלעם אין יום טוב אז ס'גייט גוט פארוואס בלאזט די שופר? ס'גייט קיינמאל נישט גוט. וואס הייסט ס'גייט גוט? יא, יום טוב האט געוואנען א מלחמה. מ'בלאזט קיין שופר, דאס איז א תקיעה, דאס איז מחיה. ניין, די זיכרון. ס'שטייט זיכרון. פיין, ס'איז א זיכרון, ס'איז נאר א זיכרון ווען זאכן גייען שלעכט. פארקערט, ווען מ'זאגט שכוח ווען עפעס גייט גוט איז דאס אויך א זיכרון. ניין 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 ניין, ס'איז א גאנ, דאס איז נישט קיין תרועה, אזוי ווי ער האט געזאגט, דאס איז א תרועה, דאס איז א תקיעה, דאס איז זאגן שכוח, whatever ס'איז. אבער איך זאג אז אין דא דא אין די פסוקים האסטו שוין אפאר מהלכים אין תקיעת שופר, צו ס'איז א תקיעה צו ס'איז א תרועה, וואס ביידע exist ן אין ראש השנה, און זיי געבן דיך זייער אנדערע, יא, ס'איז אדער צו די עם, אדער צו די אייבערשטער, און די שאלה איז וויאזוי די זיכרון ארבעט. פיין. יא, די ביום שמחתכם ובמועדיכם. עס איז כמעט אזוי ווי fireworks. ניין? עס איז, וואס איז עס? מען מאכט noise. ס'דא מאכן noise ווען עפעס איז צרות. ס'איז, ס'איז, so איך זע עס נישט ממש אזוי ווי music. Okay, so יא, so ס'איז יא, ס'איז סוג של, יא, מסכים, יא, ס'איז סוג של דאס. פיין, איז דאס, דאס איז אזוי ווי רבי סעדיה זאגט, אז עס איז דא דא ראש השנה, מ'איז ממליך די אייבערשטער, ס'איז א coronation, און דאס איז די ביום שמחתכם ובמועדיכם. אין גמרא איז דא נאך א סיבה, איז דא נאך א option, אז די target audience פון אונזער שופר איז נישט די אייבערשטער און נישט כלל ישראל, די target audience איז די שטן, און מען וויל צומישן די שטן. שלומי האט זייער ליב די צומישן די שטן, איך ווייס נישט פארוואס ביסטו אזוי excited צו צומישן די שטן. יעצט, איך וויל דיך פרעגן דאס וואס דו האסט געפרעגט פאר דיין רבי אין כיתה ב', די שטן ווערט צומישט אין א שופר? נו. נו. אה. איך האב דיר פרעגן ווער די ג' ווער די שטן. אה. איז איך וועל זאגן אזוי. so די שטן איז דא א פסוק, די שטן איז established אין תנך אז ס'איז דא אזא force וואס הייסט די שטן. עיין איוב פרק א', עיין איוב פרק ד', זכריה פרק. כ'דענק נישט. ד'? ד'? ה'? כ'דענק נישט. anyway, איז ווי אזוי ווערט די שטן צומישט? איז דא מהלכים אין ראשונים, מיר גייען נישט אדורכגיין אלע, איך וויל לערנען רשי. רשי זאגט אז די שטן ווערט צומישט ווייל די כלל ישראל איז מחבב די מצוות. וואס איז פשט אין דעם? כלל ישראל איז מחבב די מצוות? כלל ישראל איז מחבב אלע מצוות, נישט נאר מחבב די מצוה. כלל ישראל שאקלט לולב, מען מאכט נענועים, כלל ישראל עסט מצה, מען טוט אזויפיל מצוות, וואס איז יעצט געשען? מען עסט, באמת, איך מיין ס'איז, וואס וואס מיינט דאס אפילו? פארוואס איז דאס? so די גמרא זאגט אז, so מ'דארף צוריק גיין אין די גמרא, די גמרא זאגט אזוי, פארוואס בלאזט מען שופר? בלאזט מען שופר? רחמנא מתקי, גמרא ניין, פארוואס בלאזט מען תקיעת דמישב און תקיעת דמעומד? זאגט די גמרא צו צומישן די שטן, זאגט רשי לחבב המצוות. יא ס'איז נישט, so די די ערבוב פון די שטן געשעט נישט פון תקיעת שופר. די ערבוב פון פון די שטן געשעט פון תקיעת דמעומד און תקיעת דמיושב. די ווארט איז לכאורה אז איינמאל מ'בלאזט תקיעת דמעומד, תקיעת דמיושב האט נישט קיין שום פשט. meaning אזוי, די תכלית, די אמת'ע ריכטיגע וועג פון בלאזן שופר איז צוזאמען מיט די ברכות. יא דאס איז די, תקיעת דמיושב איז א איז א תקנה וואס איז געשען ביי א גזירה, דאס איז נישט קיין עכטע זאך. יעצט, okay, יעצט שוין נישטא קיין גזירה, איז דא צוריק תקיעת דמעומד, אויב איז דא צוריק תקיעת דמעומד, cancel תקיעת דמיושב. פארוואס האט מען נישט גע cancel ט תקיעת דמיושב? ס'איז meaningless תקיעת דמיושב, כ'מיין, פארוואס טוסטו עס בכלל? און נאך מער, ס'איז א פראבלעם אפילו, ווייל איינמאל דו האסט געטון תקיעת דמיושב, איז דעמאלטס תקיעת דמעומד איז איבעריג, ווייל מן התורה האסטו יוצא געווען תקיעת שופר. so, דו הרג'עסט דיין עכטע תקיעת שופר. יא למשל ביי קרישמע איז דא כל הקורא קרישמע בלא תפילין איז מניח איז מעיד עדות שקר, right? ווייל ס'דא א געוויסע צורה, תפילין קומט צוזאמען מיט מיט קרישמע קומט צוזאמען מיט תפילין, און by the way ס'קומט מיט די ברכות פון קרישמע, ס'דא א געוויסע setting וויאזוי קרישמע קומט אויס. יעצט אויב דו זאגסט קרישמע צופרי אן תפילין האסטו יוצא געווען קרישמע? יא האסטו יוצא געווען קרישמע, אבער האסט געלייגט קרישמע אן תפילין, האסט געזאגט תפילין, האסט געזאגט קרישמע אן די ברכות, די גאנצע זאך איז נישט אין פלאץ. ס'איז דא א וועג ווי אזוי די זאך קומט. יעצט פארקערט, אויב דו האסט געזאגט קרישמע אנהייב האסטו קאליע געמאכט דיין קרישמע דו גייסט זאגן שפעטער. ווייל די די וועג וויאזוי דו דארפסט עכט זאגן קרישמע דארף קומען מיט א package. דו דארפסט טראגן די תפילין וואס דו רעדסט וועגן, דו דארפסט זאגן די ברכות שניים לפניה אחת לאחריה, און אזוי קומט עס, אזוי דארף מען deliver ן די קרישמע, און אויב דו האסט געזאגט קרישמע פארדעם, איז האסטו, איז די זעלבע זאך תקיעת דמיושב, תקיעת דמיושב בעצם וואלט מען געדארפט cancel ן, און כלל ישראל איז איז מען האט אנגעהאלטן די זאך. אויב מ'מאכט די ברכות, so ס'קומט אויס ביי די מעמד, מ'שטערט נישט אים. so, איז אזוי, זאגט רשי, וועגן ס'איז אזוי senseless, דא זעסטו די חביבות. פשט אזוי, כלל ישראל האט ליב צו מקיים זיין מצוות, און זיי האבן געהאט א עקסטערע set פון תקיעות, זיי ווילן עס נישט אויפגעבן. איי, איינמאל יא שוין די אנדערע תקיעות בעצם, יא ווי יהושע וואלט געטענה'ט, זאלסטו דעמאלטס מקיים זיין, מצד די דינים ביסטו גערעכט אז בעצם תקיעות דמיושב איז superfluous, אבער כלל ישראל לאזט נישט אפ, זיי האבן זיי האבן שוין אנגעכאפט די זאך, finish, זיי לאזן נישט, און יעדער איינער קוקט זיי אן משוגע, וואס איז מיין, אבער אונז קען מען נישט, די די רשי זאגט מ'איז מחבב די מצוות, די חביבות המצוות קומט דווקא אויס ווען מ'טוט עפעס senseless פשוט ווייל כ'האב ליב די מצוה. ס'איז נישט קיין דאורייתא נישט קיין דרבנן, תקיעת דמיושב איז גארנישט, ס'איז נישט קיין דאורייתא נישט קיין דרבנן, ס'איז א מנהג וואס האט קוים א פשט. און כלל ישראל האלט זיך אזוי אן דערצו, דאס הרג'עט די thesis פון די שטן, ווייל מצוות זענען עבירות, לולב האט גארנישט מיט די שטן, ווייל ס'איז obvious אז כלל ישראל טוט מצוות און טוען עבירות, און די point פון די שטן איז צו זאגן אז אונז זעמיר פארקראכן. וואס וואס תקיעת דמעומד און תקיעת דמיושב deliver ט די message איז אז כלל ישראל איז נישט מקיים מצוות, כלל ישראל האט ליב מצוות, כלל ישראל האט ליב די תורה, צו ס'איז נישט ווייל די תורה האט געזאגט, נישט ווייל די רבנן האבן געזאגט, ווייל זיי האבן ליב די תורה, יעצט זיי זענען פראבלעמאטישע מענטשן אויך, פיין, מענטשן זענען פראבלעמאטיש, אבער קוק ווי קוק ווי שטארק זיי זענען involved, זיי זענען engaged, זיי האלטן עס אן, דאס איז מערב די שטן, ס'איז מערב די שטן ווייל ווי אזוי קען זיין מענטשן וואס טוען עבירות זענען אזוי passionate וועגן מצוות? לאמיר האפן אזוי, לאמיר האפן. איז דאס, דאס איז פיין. איז האמיר שוין דריי target audiences פון אונזער שופר. אדער די אייבערשטער, מען שרייט צו די אייבערשטער דורך די שופר, כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. כדי שתעלה תפילתכם לפני בתרועה. די דריטע איז נישט קיין טעם פאר שופר. איין מינוט, די צווייטע איז, דאס איז מעורר ונזכרתם, דאס איז מעורר עורו ישנים משנתכם, דאס איז אונז מעורר. די דריטע, ביסט גערעכט, ס'איז נישט קיין טעם פון תקיעת שופר. די ערשטע צוויי איז פון ווען שופר געגעבן געווארן, דאס איז נאך פון ווען די גזירה האט זיך געטשעינדזשט און מ'האט אנגעהויבן צו. פיין, אבער די שאלה איז ווען אונז בלאזן שופר, וואס זאגסטו? וואס איז דיין אמירה? קען זיין יעדער פלעגט טאקע בלאזן אזוי ווי צייט פון די גמרא אפילו פאר די תקנה. סתם בלאזן א גאנצע טאג. יא. ניין ס'איז נישט די טעם פון תקיעת דעם ישוב, דו הרג'סט די גאנצע תורה יעצט. ס'איז נישט די טעם פון תקיעת דעם ישוב. תקיעת דעם ישוב האט נישט קיין טעם. תקיעת דעם ישוב טוט מען ווייל מ'וויל, ווייל דאס איז די תוצאה פון תקיעת דעם ישוב. א געבוירענעם אזוי. סאו מ'מאכט די ברכה אויף דעם ישוב? יא. דאס איז די ציווני, די תורה אויף דעם ישוב? למעשה ביסטו מקיים. למעשה ביסטו מקיים די מצוה. okay, פיין. לאמיר focus ן. so, איך האב גארנישט פארענטפערט, איך האב נאר געמאכט די פראבלעם גרעסער. דאס דאס איז געווען מיין intention. יא יא, יעצט ביסטו קלארער מיט די פראבלעם. די פראבלעם איז, אויב אזוי, די תורה זאגט מיך יום תרועה יהיה לכם. עס זאגט מיך נישט וואס וואס מען וויל דא. יעצט איך פרעג דיך, דו הערסט א noise, די noise קען זיין אזוי, עס קען זיין אן alarm clock, די רמב ם זאגט אז תקיעת שופר איז אן alarm clock, ס'קען זיין א siren, יעצט די siren איז directed צום אייבערשטן, יא meaning ס'קען זיין א קול ביז די הימל ארויף, יא מ'שרייט ארויף ביז מ'קען הערן אין די הימל, אדער ס'איז fireworks. אדער איז עס סתם א voodoo זאך קעגן די קעגן די demons, יא? און די תורה זאגט מיך נישט וואס איך וויל, זאג מיך, זאג מיך, זאג מיר וואס דו ווילסט. איך האב נישט ליב all in one, איך האב דאס נישט ליב. איך וויל וויסן ווען די תורה זאגט מיך יום תרועה יהיה לכם, ווי איז מיין הארץ, ווי איז מיין קאפ? איך קען נישט זיין אין צוויי פלעצער אויף די זעלבע צייט. ניין, יא, ווייל מצה, איך ווייס אז מצה איז א לחם עוני. so, פיין. ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט, ס'איז נישט די זעלבע זאך. so איך זאג אזוי, הער. הער אזוי, שלומי, שלומי הער. הער, הער די ווארט, דאס איז די ווארט, קען זיין מ'דא צו מאכן קלארקייט. אן אבער הער, זאגן חזל אז מ'זאל בלאזן שופר, בלאזן שופר סתם אזוי, דאס בלאזן שופר איז זאל זאגן דריי ברכות, מלכיות זכרונות און שופרות, וואס ווילן זיי? זיי ווילן איז זיי ווילן contextualize ן די תקיעות. חזל זאגן הער מיך אויס, מ'דארף דא מאכן סדר. so וואס אונז גיימיר טון דא איז, מ'גייט מאכן דריי ברכות. א ברכה פון מלכיות, א ברכה פון זכרונות, א ברכה פון שופרות. מ'גייט דא convey ען אנדערע ideas, מ'גייט זיי isolate ן, און מ'גייט ארויסברענגן יעדע נקודה וואס ליגט דא אין ראש השנה, און מ'גייט מיט דעם גייט מען בלאזן שופר, און נאכדעם במה בשופר, אמרו לפני מלכיות, כדי שתמליכוני עליכם, און נאכדעם נעמט מען די שופר און מ'בלאזט נאך מלכיות, און וואס זאגט די שופר פון מלכיות? די שופר פון מלכיות זאגט זאגט מלכיות. so די שופר מלכיות איז א tool צו ארויסברענגען די idea פון מלכיות. די point פון מלכיות זכרונות און שופרות איז גופא די נקודה, צו contextualize ן די תקיעות. און ווייל ווייל א תקיעה אן א statement איז א noise. דארפסט פארשטיין, ס'איז סתם noise. ס'איז white noise. white noise איז גערידזשעט. ס'זאגט גארנישט. כדי א תקיעה דארף דיך עפעס זאגן. דו דארפסט זאגן, די איינער דארף דא עפעס זאגן. וואס איז די message? so איינער בלאזט, דו זעסט איינער גיין אין די גאס און ער בלאזט א שופר, וואס וויל ער? זאג מיך וואס דו ווילסט. so זאג מיך וואס דו ווילסט, און נאכדעם וועסטו בלאזן שופר. איז די מלכות, איז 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 מלכות זכרונות שופרות, איז די idea, איז דא איז דא א ברכה, און די ברכה קומט מיט פסוקים, און דאס שטעלט אוועק וואס מען גייט דא זאגן יעצט. איין מינוט, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני מלך השם. די תקיעות פארדעם איז נישט מן התורה, אונז רעדן מיר נישט פון די תקיעות פארדעם. מלכיות איז בחצוצרות וקול שופר הריעו לפני מלך השם. און זכרונות איז אלע ענינים איז על הצר הצורר אתכם, דאס איז דארט מען וויינט. ביי זכרונות בצד אחד איז איז מען שרייט צום אייבערשטן, אדער מען שרייט צו די אנדערע איד טו תשובה, אתה זוכר מעשה כולם, כי זכר כולם, און דאס איז, הער, זע ווי beautiful די תוספתא וואס די גמרא ברענגט, נישט ווי די נוסח ווי אונז האבן געזאגט פריער. ווייל כדי שתעלה תרועת המלכים און טוב האבן פריער געזען. יעצט גיי צוריק צו די גמרא, אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם. זכרונות כדי שתעלה זכרונכם לפני לטובה, ובמה? און מיט וואס גייסטו deliver ן די message פון מלכיות און זכרונות? בשופר, נישט מיט שופרות, בשופר, דורך דער אינסטרומענט פון די שופר גייסטו זאגן מלכיות, און דורך די אינסטרומענט פון די שופר גייסטו פועל'ן זכרונות ונזכרתם לפני ה' אלקיכם. אה, וואס איז מיט שופרות? דו ביסט ווייטער busy מיט די שטן. די שטן קומט נישט אריין, די שטן האט מען גערעדט פריער לגבי איין מינוט. ניין ס'שטימט נאך שענער, ווייל אויב קומט עס מיט ברכות און מאכט אזוי שופר איז די מיושב וואס האט נישט קיין ברכה איז טאקע נאר וועגן די צומישן. Exactly, זייער גוט, beautiful. No, but which way you doing זכרונות? You doing it happy? So יעדער איינער איז אזוי, די ברכה פון זכרונות איז דארף מען בעצם אדורכליינען די ברכה פון זכרונות, און זוכר הברית איז זכריני, וואס? יא, זכרונות קען גיין either way, זכרונות קען זיין אדער directed צום אייבערשטן, אז די אייבערשטער איז מיט די שופר בעצם שרייען צו די אייבערשטער אז די אייבערשטער זאל אונז געדענקן, אדער, ס'איז צוויי אנדערע מהלכים, איך דארף נישט יוצא זיין ביידע שיטות, ס'איז דא די צוויי אנדערע מהלכים, אדער זכרונות איז אז אונז דערמאנען זיך אליינס, יא, אזוי ווי די רמב ם. דאס איז נאך א זאך. דאס איז נאך א זאך. דאס איז נאך א זאך. די עקידה וויל איך רעדן פון מארגן, נישט יעצט. ניין. ניין. יעצט איז אזוי. So, again, לאמיר פשוט reiterate ן וואס אונז האבן דא געזאגט. מלכיות וועלן מיר רעדן מארגן, אם ירצה השם, איך האף. אבער די idea איז, אזוי ווי למשל מ'האט געזען בחצוצרות וקול שופר הריעו לפני מלך השם, און דאס איז מעורר די מלכיות, יא, און מ'בלאזט שופר אויף מלכיות זאגט מען די message, א uplifting message, קען זיין דארט איז בכלל ווי עס איז די ביום שמחתכם מועדיכם, ותקעתם בחצוצרות לפני השם אלקיכם, פיין. יענץ איז זיינע מלכיות. זכרונות איז די עלעמענט פון פון די ונזכרתם לפני ה' אלקיכם למר כדאית ליה למר כדאית ליה, דאס איז מעורר צו זיין די אייבערשטער זאל אונז געדענקן, דאס איז דורך די שופר, אונז וועקט מיר אויף די אייבערשטער אדער אונז וועקט מיר זיך אויף דורך די שופר, און דורך דעם זענען אונז מעורר זכרון. און נאכדעם איז דא שופרות. יעצט וואס איז שופרות? איז וואס איז שופרות? יעצט יעצט קוק אריין, איין מינוט, וואס איז שופרות? אבער שופרות דארף האבן א message, וואס איז די message פון שופרות? איז אזוי, די message פון שופרות דארף מען אריין קוקן אין די פסוקים פון שופרות, וואס זענען די פסוקים פון שופרות? פסוקים פון שופרות איז, so אתה נגלית, ער רעדט פון מתן תורה, so די פסוקים אין התורה רעדן פון תורה. די פסוקים פון נביאים איז ב והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול ובאו אובדים מארץ אשור, אדער והשם אלוקים בשופר יתקע ואדער בסערת תימן, יא דאס זענען די פסוקים פון נביא. so די פסוקים פון תורה רעדן פון מתן תורה. יא קול שופר גדול משה ידבר אלוקים יעננו בקול. יא דאס זענען די פסוקים פון התורה. פסוקים פון נביאים רעדט פון לעתיד לבוא. און די פסוקים פון תהלים רעדט פון בחצוצרות וקול שופר הריעו לפני מלך השם. פון די פון הללו בתקע שופר. מען רעדט בעצם אין די בית המקדש. So דו כאפסט? דו הערסט נישט וואס דא גייט פאר. ווער האט געבלאזן די שופר ביי מתן תורה? די אייבערשטער. נישט קיין מענטש. ווער גייט בלאזן די שופר לעתיד לבוא? והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו האובדים מארץ אשור, ווער בלאזט די שופר גדול? הא? ווער דען? שופר גדול, ווער בלאזט א שופר גדול? והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. אוודאי. והשם אלוקים בשופר יתקע, שטייט בפירוש אין די פסוק. און דאס איז די ברכה, תקע בשופר גדול לחירותנו. So, ס'דא דא נאך א גאנצע תקיעת שופר וואס מ'האט בכלל נישט אנגערירט. און דאס איז א שופר נישט פון אונז צו די אייבערשטער אדער די אונז צו כלל ישראל אדער די אונז צו שטן בכלל אפשר קען זיין. דאס איז א שופר וואס די אייבערשטער רעדט צו אונז. מורא'דיג, מורא'דיג וואס שלומי האט יעצט געזאגט. הער א לשון הספרי. די ספרי זאגט אזוי, מיט וואס זאל מען בלאזן ראש השנה? בשופר של חירות, ואין שופר אלא חירות, שנאמר והיה ביום ההוא יתקע שופר גדול, אבל איני יודע מי תוקע, איך ווייס נישט ווער ס'בלאזט די שופר, תלמוד לומר והשם אלקים בשופר יתקע. so, ס'איז דא נאך א גאנצע שופר. און דאס איז א שופר פון מתן תורה, א שופר פון לעתיד לבוא, פון קיבוץ גליות, וואס דאס בלאזט די אייבערשטער שופר. די ברכה פון שופרות נעמט נעמט עס בעצם צו א גאנץ אנדערע level. די ברכה פון שופרות, אונז דארף מיר גוט פרובירן צו פארשטיין וואס די message דא איז, אבער יעצט דא די שלטי גיבורים ברענגט די זעלבע תוספתא, יעצט אונז האבן שוין צוויי נוסחאות אין די תוספתא. אמרי לפני במה בשופר, פשט איז אז די מלכיות און די זכרונות גייען ארויף דורך די שופר, די אנדערע נוסח איז כדי שתעלה אז שופר איז כדי שתעלה תרועתכם לפני תפילתכם בתרועה, און די שלטי גיבורים ברענגט נאך א נוסח. שופר איז שתתני לב ותצפי ליום הדין ולימות המשיח. so, דא דא נאך א גאנצע אנדערע שופרות. און די שופרות איז זעהט אויס אז ווען אונז הערן שופרות איז לאו דווקא אונז אונז לאו דווקא אונז בלאזן שופר. אונז מאכן א ברכה לשמוע קול שופר, אונז הערן שופר. אונז קוקט מיר עס אן יום תרועה יהיה לכם אז אונז זאל מיר אונז זאל מיר בלאזן שופר. למעשה אונז נעמען אן על פי הלכה מען מאכט א ברכה נישט לתקוע בשופר, לשמוע קול שופר. פארוואס לשמוע קול שופר? איז לכאורה ווייל שופר איז די point פון שופר איז איז נישט צו בלאזן שופר. פארקערט די point פון שופר איז איז צו הערן שופר. so מלכיות איז איין זאך, זכרונות איז נאך א זאך. שופרות? שופר איז ווי מען שטעלט זיך אפ און מען הערט ווי די אייבערשטער רעדט צו אונז. און מען און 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 יעצט איך גיי זיין מורא'דיג trippy יעצט, okay? וואס געשעט דא איז אין שופרות איז פשוט איך רעד מצד די פסוקים, יא? וואס זאגן דא חזל? זיי האבן אויסגעשטעלט די פסוקים אזוי אז ס'איז דא די פסוקים פון מתן תורה, איז דא פסוקים פון לעתיד לבוא, ביידע פון די cases בלאזט די אייבערשטער, און אינמיטן איז דא וואס אונז בלאזן אין די בית המקדש לכבוד די אייבערשטער. so אין א געוויסע וועג וואס דער שופר פון שופרות, די unique שופר פון שופרות איז ס'איז א conversation. ס'איז א conversation צווישן כלל ישראל און די אייבערשטער. ס'איז דא די שופר וואס די אייבערשטער, און ווען אונז הערן שופר אויף ראש השנה, איז דא די שופר פון all the way אין די beginning of time. אין אונזער time, יא, פון מתן תורה, ווען די אייבערשטער האט אונז בוחר געווען, ווען אונז זעמיר געווארן, און דעמאלטס האט די אייבערשטער געבלאזן שופר. און all the way at the end of time. דעמאלטס גייט די אייבערשטער ווידער בלאזן שופר. יא, אבער, so, so, טראכט די, די, די symbolism, נישט נאר די symbolism, וואס הערט א איד ווען ער הערט שופר? וואס הערט די נשמה פון א איד ווען ער הערט שופר? ווען די נשמה פון א איד הערט שופר, הערט ער ווי די אייבערשטער בלאזט ביי מתן תורה. ער הערט ווי די אייבערשטער בלאזט שופר לעתיד לבוא. און in between בלאזן אונז שופר. so, ס'איז, וואס שופר איז בעצם, איז שופר encompassed די גאנצע history פון כלל ישראל. יא, שופר איז די, איז, איז, איז basically וואס באגלייט כלל ישראל פון די ערשטע point אין זייער history ביז די לעצטע point אין זייער history. און ווען אונז בלאזן שופר הערן אונז די אלץ וואס אונז זעמיר אדורכגעגאנגען. בעצם אין די sense די אלע 10 טעמים זענען נישט 10 טעמים, ס'איז ס'ווערט אזוי enmeshed אין איין גרויסע אין איין גרויסע ניגון. ניין ס'איז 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 א ס'איז א ניגון ס'איז א ניגון וואס האט אונז באגלייט at every point, אין די highs און די lows, און ווען אונז בלאזן די שופר צום אייבערשטן וואס אונז זאגן איז אז אז פון די ערשטע point ביז די לעצטע point זינגען אונז זעמיר ווייטער דא צו בלאזן שופר, אונז טוהן מיר אונז בחצוצרות ותקיעות וברנה מערכת השם, הלו בתקע שופר, אונז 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 זעמיר נאך אלץ אונז זעמיר נאך אלץ דא צו אונז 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 האמיר נישט ארויסגעטשעקט און אונז ווארטן נאך אז דו זאלסט אונז האלטן אן די שופר ביז ווי לאנג you're gonna pick it up again. Right? פון. פון ווען דו האסט געבלאזן שופר דעמאלטס ביז דו גייסט בלאזן שופר די נעקסטע מאל, ס'איז דא א מעשה מיט ר' מאיר די זון פון דעם רמז, א פחד פון א מעשה, ער האט אריינגעוואקט אין געווען אין לאדזשער געטא, אין איך מיין לאדזשער געטא, יא אין לאדזשער געטא, איז זענען געווען, האבן זיי געהאט א מנין דארט, און און ס'איז געפאלן באמבעס דארט, whatever, ס'איז געפאלן באמבעס, זיי האבן אויסגעהארגעט די גאנצע עולם דארט. ס'איז געווען ערב פסח, און ער איז אריינגעקומען אין בית מדרש און געזאגט הלל דארט פסח ביינאכט. און ער האט געהאט פארלוירן יענע טאג זיין ווייב און קינדער, whatever ס'איז געווען. און איינער איז צוגעגאנגען צו אים און ער זאגט אים, מאיר, מעשה ידי טובעין בים ואתם אומרים שירה? איז האט ער געזאגט, ס'איז די אייבערשטער'ס רעכט צו הערן אדער נישט צו הערן. אונז דארפן זאגן שירה. איך מיין די די מעשה פון די שופר איז בעצם די מעשה פון כלל ישראל'ס collective ups and downs. ווען די שופר איז וואס שופר איז איז, שופר איז געבט דיך די די broad picture. ווי אונז ווען ווען א איד הערט שופר, ער די די weight וואס איז דא אין דעם איז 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 immense. ס'איז ס'איז טאקע צומישט. יא, מ'האט compartmentalized די מלכיות, מ'האט compartmentalized די זכרונות. און וואס שופרות בעצם איז, שופרות איז ווי אונז אונז גייען אריבער מיט די אייבערשטער אונזער shared collective history. און די פאקט אז אז אונז זעמיר אונז זעמיר געבליבן מיט אים, און אונז גיימיר אייביג בלאזן שופר, און אונז געדענקן ווען מ'האט געבלאזן מ'האט אונז געבלאזן שופר די ערשטע מאל. right, די אייבערשטער דו ביסט דער וואס האט אונז אויסגעלערנט די ניגון, right, פשט איז אז ס'איז אזוי ווי יוסף שיקט דארט פאר יעקב די עגלה ערופה, right, דו האסט מיך אויסגעלערנט די ניגון, ווען איך בלאז פאר די אייבערשטער דער שופר איז דאס איז די ניגון וואס דו האסט מיך אויסגעלערנט all the way back in the day, back in the day וואס דו האסט מיך אויסגעלערנט ווען ביי מתן תורה, און דאס איז וואס איך ווייס אין מיין memory, אין מיין future foreshadowing וואס איך ווייס ווען די נביאים האבן מיך געזאגט אז דו גייסט נאכאמאל זינגען די ניגון, we are gonna pick us back up. ובאו האובדים ארץ ביום ההוא יתקע בשופר גדול all the way to end of time, גייט די אייבערשטער נאכאמאל זינגען דער זעלבער אלטער ניגון, און אלע מענטשן וואס געדענקן נאך די אלטע ניגון גייען זיך אלע צוזאמקומען און זינגען מיט די אייבערשטער דער ניגון, און פון יענע point ביז יענע point זינגען אונז שופר. און דאס הערט די ואין דומה לך, כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך, יעדער מענטש הערט שופר, נאר הערן די weight וואס די שופר טראגט אין זיך, די ניגון וואס ליגט אונטער די שופר, וואס זאגט א איד ווען ער בלאזט שופר? ווען א איד בלאזט שופר בלאזט ער פון די voice, די שופר טראגט אין זיך די highs און די lows, די חורבן בית המקדש מצד אחד דעמאלטס איז אויך געווען א שופר, מען האט געזינגען די ניגון נאכאמאל, מען האט געזינגען די ניגון ווען מען איז געווען אין די בית המקדש אויף קרבנות, בראשי חדשיכם ובמועדיכם, צר הצורר אתכם, העם יתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, תחית המתים, קיבוץ גליות, די עקידה, מתן תורה, דאס איז די ניגון וואס אונז האבן געזינגען at any point, און אונזער ראש השנה ווען עס קומט א נייע יאר, כלל ישראל איז מחדש די ברית מיט די אייבערשטער, אונז זעמער ממליך די אייבערשטער אין די setting, אונז זינגן מיר נאכאמאל די ניגון, אונז זעמער נאכאלץ דא, און אונז, פארקערט, we tap into די collective history פון יעדער איינער וואס האט געזינגען די ניגון פאר אונז. ווען אונז זינגען די ניגון, אונז זינגן מיר מיט, מען דארף צומאכן די אויגן, און מען דארף מיטזינגן די שופר מיט יעדע איד וואס האט געזינגען צווישן מתן תורה און קיבוץ גליות. די ultimate feeling מען האט איז loyalty basically. Combination פון די sadness און די fear און די. יא אבער ס'איז נישט נאר loyalty צום אייבערשטן, ס'איז loyalty צום אייבערשטן און ס'איז loyalty צו בלייבן part פון דער וואס בלאזט שופר, part פון ווייל וואס די אייבערשטער רעדט צו אונז, ווען ווייל ווען אונז זאגן די פסוקים פון מתן תורה און און ווען אונז זאגן מיר די פסוקים פון מתן תורה און קיבוץ גליות, דעמאלטס אין יענע sense איז שופרות נישט פארקערט, איך בין נישט active, איך בין passive. Right? So ווען מ'זאגט זכרונות איז מען מורא'דיג active. מ'זאגט מלכיות איז מען active אין א אנדערע mood. יא, מלכיות איז א uplifting mood, זכרונות איז זייער א serious mood, אונז זעמער מעורר די אייבערשטער'ס זכרון, אדער אונז זעמער מעורר אונזער אייגענע זכרון. ווען ס'קומט צו שופרות, רוב פון שופרות בעצם וואס אונז טוען מיר איז, אונז ווערן מיר passive. איך הער, איך הער די אייבערשטער בלאזן שופר, איך הער די אייבערשטער מיך רופן, נישט יעצט, way back in the day. איך איך הער זייער זייער שטארק, נאכדעם גיי איך all the way back in the, איך גיי back in the future און איך הער יענע שופר. איך הער, איך absorb, איך absorb, יא קען זיין דאס איז די תקיעה לפניה ולאחריה, איך הער, איך, beautiful, שלומי, beautiful, שלומי, beautiful, so וואס שלומי זאגט איז אז דאס איז די תקיעה לפניה ולאחריה ביי שופרות, תקיעה לפניה ולאחריה ביי שופרות איז ערשט הערשט מיט די תקיעה פון מתן תורה, דאס איז די תקיעה לפניה, די תקיעה לאחריה איז די תקיעה פון לעתיד לבוא, און די ביידע תקיעות איז וואס אונז הערן און דאס, און נאכדעם אינמיטן וויינען אונז, און דאס איז די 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 ווי אונז ווי אונז אונזער תרועה, אונזער צובראכענע תרועה אינמיטן, און יענץ איז אונזער אמירה, דאס איז וואס אונז זאגן, דאס איז וואס אונז בלאזן צום אייבערשטן און מען וויינט צום אייבערשטן און מען זינגט די ניגון, און דאס איז כי אתה שומע קול שופר און מאזין תרועה ואין דומה לך. איז זאל מען זוכה זיין, איז האמיר געקאווערט זכרונות, מ'האט געקאווערט שופרות, און ווי זיי זענען intertwined, ווייל זיי זענען intertwined, ווייל שופרות דארף מען דארף מען געדענקן, ס'איז דא שופרות, עס מיינט די set פון ברכות פון שופרות, און נאכדעם איז דא שופר, יא, ס'איז צוויי אנדערע זאכן לכאורה, so מ'דארף האלטן די זאכן אין קאפ, so מ'דארף איבערהערן די ערשטע יעצט, מ'דארף איבערהערן די צווייטע, און מארגן hopefully מען tackle ן מלכות.